Многія маладзечанскія дзеці і падлеткі, акрамя агульнаадукацыйных школ, наведваюць яшчэ і спартыўныя. Мэтанакіравана выбіраюць той ці іншы від спорту, спяшаюцца на трэніроўкі, выязджаюць на спаборніцтвы. Але заняцца фізкультурай у вольны час для сябе могуць усе жадаючыя. У горадзе і раёне знойдзецца шмат аб'ектаў і пляцовак для аматараў здаровага ладу жыцця ўсіх узростаў. Для пачатку можна зазірнуць на гарадскі стадыён па вуліцы Чкалова. Будаваўся ён неўзабаве пасля вайны, але сучасны выгляд набыў пасля некалькіх рэканструкцый. З часам побач з бегавымі дарожкамі з'явілася і поле для міні-футболу. Прыходзь, займайся, было б толькі жаданне. Для дарослых і дзяцей створаны ўсе умовы. У нас на стадионе здесь практически вход бесплатный для всех желающих. Стадион работает у нас с 8 утра до 10 вечера. В это время любой человек может прийти и позаниматься здесь. Что мы предоставляем? Мы предоставляем здесь беговые дорожки, тренажеры предоставляем, мини-футбольную площадку предоставляем. Это все идет бесплатно. Все время у нас открыт туалет, могут сходить в туалет без всяких проблем. Также у нас есть туалет для инвалидов, то есть инвалиды тоже могут принять участие в своих каких-то спортивных занятиях на стадионе. Зимой мы включаем прожектора именно для людей, которые бегают на стадионе. И они также освещают у нас и тренажерную площадку. Без всяких проблем они могут заниматься в темное время суток. Но если вдруг не погода, то можно у нас спрятаться, у нас трибуны крытые, можно спрятаться на некоторое время туда, а потом продолжить свои занятия. На бегавыя дарожкі стадыёна выходзяць і аматары марафонных дыстанцый, і навічкі-спрынтары. Тут секунды, ачкі і прызавыя месцы зусім не галоўныя паказчыкі для прыхільнікаў каралевы спорту. Яны займаюцца для падтрымкі ўласнага здароўя, для таго, каб без лішняй патрэбы не займаць чаргу на прыём да ўрача. Клуб аматараў бегу «Рэгіён», які ўзначальвае Александр Квалёў, аб'ядноўвае людзей розных узростаў і прафесій. Свой день начинаю с утренней зарядки, полчаса в день. Затем 5-6 раз в неделю мы пробегаем от 5 до 10 километров, в зависимости от погоды. Два раза в неделю хожу, плаваю, то есть это помогает восстановиться после бега, после нагрузочки. Вот. Ну, тоже так тысячу-полторы проплываем. Вот. Заниматься очень удобно, потому что можно прийти вот на стадион, хорошая атмосфера, хорошее это самое место для занятий, есть тренажеры, на которых можно позаниматься. Поэтому поддерживаем себя в спортивной форме. И так будет дальше. Занимаюсь и здесь, занимаюсь и в парке. У нас уголки эти сделаны. Вот в парке очень много приходит женщин моего возраста. Там целая группа, они два раза приходят, занимаются. Ну, а я или в парке, или тут. Ну, и в плохую погоду я вообще дома занимаюсь. Но ежедневно я по 40 минут я занимаюсь, так сказать, разминкой. Вот. Кроме этого, мы ездим в походы. У нас Белков организует походы, велопоходы. Я и самостоятельно езжу, вот, и с подругами. Мои тренировки и занятия спортом дают мне бодрость, энергию. Я почти, честно говоря, я почти не болею никогда. Вот. Но все-таки мне 79 лет, и я, в общем-то, чувствую себя очень даже хорошо, как молодая. Ва ўсе поры года не пустуюць і школьныя стадыёны. Урокі па фізкультуры, спаборніцтвы і падрыхтоўка да іх, вясёлыя старты для выхаванцаў лагерных зменаў усяго не пералічыць. Але пасля заняткаў у выхадныя дні і на канікулах стадыён той жа 14 школы адчынены для ўсіх, хто мае сілу волі адкласці ў бок смартфон і выйсці на бегавыя дарожкі ці пазаймацца на спартыўных пляцоўках. Наша школа участвует в проекте «Здоровый город», поэтому мы активно привлекаем граждан, не только наших учащихся, для занятия спортом. Наша территория, наш стадион, наши площадки открыты для всех желающих на протяжении целого дня, это с 7 утра и до 11 вечера. Любой желающий может прийти, позаниматься легкой атлетикой, поиграть в футбол, в баскетбол, позаниматься на тренажерах. Кроме того, зимой мы заливаем каток, и все жители нашего микрорайона знают, что у нас можно взять в аренду коньки и лыжи и также заниматься зимними видами спорта. Чакаюць сваіх прыхільнікаў і гарадкі. На старым гарадочным стадыёне па вуліцы Чайкоўскага месца хапае ўсім і аматарам, і прафесіяналам. Правілы гульні нескладаныя. Патрэбна найменшай колькасцю біт выбіць найбольшую колькасць гарадкоў. У 50-х, 70-х годах мінулага стагоддзя гэты від спорту быў вельмі папулярны у многіх рэспубліках Савецкага Саюза. На стадыёне ў Маладзечна праходзіла шмат і рэспубліканскіх, і міжнародных спаборніцтваў. А сёння гарадкі перажываюць свой рэнесанс, тым больш, што ўзяць у рукі біту і пачаць будаваць розныя кампазіцыі з драўляных цыліндраў не позна ў любым узросце. Усім у дапамогу трэнер-інструктар, а біты і гарадкі выдаюцца для заняткаў бясплатна. На городки я пришла юной пенсионеркой, когда только вышла на пенсию, и занимаюсь до сих пор. Жалею, что это не получилось раньше, я просто не знала. Много читала о нашей команде молодечнинской, и всегда писали про мужчин. Я не понимаю людей, у которых дорога от кухни до работы и обратно. Мне бы хотелось, чтобы больше людей приходило, ну, на городки, на любые площадки, занимались спортом, занимались своим любимым делом. А на гарадочным стадыёне можна заняцца і іншымі элементамі фізічнай актыўнасці. Хто з сябрамі прыходзіць, хто з дамачадцамі, а хто і адзін для пачатку ў разведку. Городочный стадион в городе Молодечно, вот этот, построен 50 лет назад, даже чуть больше, 51 в этом году будет. Молодечно прошел чемпионат Республики Беларусь в далеком 75 году, и к этому событию наша городошная общественность, там было около 10 городошников, пробивали, добивались, там, чтобы выделили это место. Когда-то здесь была свалка на этом месте. Ну и постепенно были модернизации, перестройки были на нашем стадионе. И наш стадион принимал и чемпионаты Европы. Знаменитое такое знаменательное событие, что в 1994 году прошел первый чемпионат Европы. В Молодечно была создана Международная федерация городошного спорта. И чемпионат мира проходил. Ну, короче, очень много мероприятий. Сейчас вот эта база у нас является тренировочной. Основные соревнования проходят на Олимпике. Стадион наш открыт для всех наших жителей города Молодечно. Мы готовы принимать, видеть здесь вот наших жителей. Можно семьями. Городки – это такой вид спорта, который, в общем-то, объединяет семьи, где можно на площадке соревноваться и детям, и родителям, и бабушкам, и дедушкам. И это видно, как вот детишки с удовольствием пытаются, вот, играя, обыграть своих родителей. И порой родители не поддаются, проигрывают. Поэтому здесь можно, приходя с утра там, с 10 часов, поиграть в городки, можно побросать мяч, что делают ребята, приходят и мужчины, и взрослые, и дети. Баскетбольное колечко есть, потом есть площадка для финских городков. Эта площадка считается как бы для мини-футбола. Ребята с удовольствием играют, можно то же самое играть. Также у нас есть и теннисный стол, можно в теннис, есть небольшой гимнастический городок, можно там поподтягиваться, проверить свою силу, выносливость. Мы проводим инструктаж, объясняем, учим, показываем там, в общем-то. Ну и хотим видеть как можно больше наших жителей города Молодечно на нашем стадионе. Не пустуе гарадскі парк Перамогі. 5 год таму тут з'явіўся аб'ект, які стаў месцам прыцягнення аматараў экстрэмальных відаў спорту. Скейт-пляцоўка распрацавана па міжнародных стандартах. Тут устаноўлена абсталяванне для выканання трукаў на прафесійных веласіпедах BMX, роліках, самакатах, скейтбордах. А BMX фрыстайл і скейтбординг, між іншым, з'яўляюцца алімпійскімі дысцыплінамі. Раней юныя экстрэмалы збіраліся на цэнтральнай плошчы і каля палаца культуры, а цяпер для іх пабудавалі сапраўдны парк з рознымі фігурамі. Нравится приходить сюда, чтобы кататься, развлекаться, с друзьями покататься, чтобы дома, ну, дома скучно сидеть в телефонах целыми днями, а сюда приходишь, зовешь друзей, и вроде и настроение поднимается, и кататься можно, если погода позволяет. Скандынаўская хадзьба зусім не адносіцца да экстрэмальных відаў спорту, але прыхільнікаў яе ва ўсім свеце становіцца ўсё больш і больш з кожным годам. Патрэбна толькі набыць спецыяльныя палкі, і можна адпраўляцца на дыстанцыю. Адлегласць кожны выбірае сабе па сілах, а яшчэ аматары скандынаўскай хадзьбы удзельнічаюць у розных акцыях і тым самым паказваюць усім канкрэтны прыклад здаровага ладу жыцця. Маладзечанцы не маглі не заўважыць, што і ў розных месцах горада з'яўляюцца спартыўныя трэнажоры ці воркаут-пляцоўкі і размяшчаюцца яны ў крокавай даступнасці ад жылых дамоў. А апошнім часам, калі ідзе рэканструкцыя дзіцячых пляцовак, побач з новымі горкамі і арэлямі устанаўліваецца і спартыўнае абсталяванне. Зручна і выгадна. Пакуль малышы заняты ў пясочніцах, бацькі могуць і назіраць за немаўлятамі, і адначасова займацца на трэнажорах. Развіваецца ў нас і веласіпедны рух. Летась у горадзе быў дадзены старт устаноўцы веласпотаў. Ініцыятыву Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі падтрымалі мясцовыя органы ўлады. І на розных вуліцах устанавілі 10 сучасных пунктаў па самастойнаму абслугоўванню і рамонту веласіпедаў, дзіцячых калясак і інвалідных крэслаў. Пару год таму пабудавана і веласіпедная дарожка ў Камсамольскім парку. Распрацаваны маршрут працягласцю 101 кіламетр у ваколіцах горада. А ўсе новыя мікрараёны маюць у сваёй структуры веласіпедныя дарожкі. Яшчэ на двухколавым байку, пешу ці на сплавах па вадзе можна адправіцца ў розныя вандроўкі. Відаў турызму сёння дастаткова. Можна выбіраць прамысловы, падзейны, рэлігійны, адукацыйны і шмат іншых накірункаў. Добрыя эмоцыі ад сустрэч з цікавымі людзьмі і ўражанне знаёмстваў з новымі мясцінамі і славутасцямі будуць, несумненна, добра ўплываць і на фізічнае здароўе чалавека, хоць дарослага, хоць дзіцяці.